bienvenue sur la chaîne qui vous fait vibrer au rythme des plus belles romances. Ce soir, préparez-vous à plonger dans une histoire brûlante, passionnée, indélébile. Ils étaient rivaux, ennemis déclarés. Mais entre défis, tentations et désirs interdits, leur guerre est vite devenue bien plus qu'une simple compétition. Sienna Blackwood, tatoueuse talentueuse et fille d'une lignée respectée, n'a jamais reculé devant un combat. Et Dante Morelli, tatoueur renommé et séducteur arrogant, a toujours obtenu ce qu'il voulait. Mais cette fois-ci, c'est leur cœur qui est en jeu. Et quand l'amour s'ancre sous la peau, plus rien ne peut l'effacer. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par l'histoire de Sienna et Dante. Sienna Blackwood ne s'attendait pas à voir sa matinée tourner au cauchemar. Et pourtant, lorsqu'elle gara sa moto devant le Blackwood Inc., un détail étrange attira immédiatement son attention. Quelque chose avait changé. Un frisson désagréable remonta le long de sa colonne vertébrale alors qu'elle plissait les yeux, détaillant la rue. Tout semblait pourtant identique, la façade du shop, le vieux lampadaire cassé sur le trottoir, l'odeur familière de café et d'encre flottant dans l'air. Puis, elle le vit. Juste en face. Son estomac se serra. Une enseigne flambant neuve trônait fièrement au-dessus d'une large vitrine encore masquée par des affiches promotionnelles. Morelli Inc. Le monde s'arrêta de tourner pendant une fraction de seconde. Sienna sentit son sang bouillir. Non. Impossible. Elle arrêta son moteur d'un geste sec, arracha son casque et descendit de sa moto, le cœur battant à tout rompre. Il n'a pas osé. Mais si. Il avait osé. Qu'est-ce que c'est que ce bordel ? Gronda-t-elle en poussant violemment la porte du Blackwood Inc. Caleb, installé derrière le comptoir, leva lentement la tête de son carnet de croquis, une expression blasée sur le visage. Asher, accoudé au bar avec un café, haussa un sourcil. Tu comptes nous dire bonjour ou juste exploser direct ? Sienna jeta son casque sur une chaise. Vous avez vu ce truc en face ? Oh, ça. Asher prit une gorgée de son café, impassible. Ouais, on a vu. Sienna ouvrit les bras, furieuse. Et vous êtes juste assis là ? Sans rien dire ? Caleb poussa un soupir avant de croiser les bras sur son torse. On va pas faire une crise parce qu'un autre shop ouvre en ville, Sienna. Mais c'est pas n'importe quel shop. C'est lui. Un silence s'abattit. Asher posa lentement sa tasse. Va attends. Il la fixa, un sourire naissant au coin des lèvres. Tu veux dire que ce shop appartient à... Avant qu'elle ne puisse répondre, la porte du Blackwood Inc. s'ouvrit à la volée. Un silence glacial tomba dans la pièce lorsque Dante Morelli franchit le seuil du shop. Grand, silhouette athlétique, habillé d'un simple t-shirt noir qui moulait son torse, il irradiait une confiance insolente. Ses cheveux sombres étaient légèrement ébouriffés, sa barbe parfaitement taillée, et son sourire. Sienna avait envie de lui arracher ce sourire suffisant du visage. Les Blackwood en personne, lança-t-il en regardant Caleb et Asher avant de poser son regard brûlant sur elle. Et Sienna Blackwood. Toujours aussi impulsive, à ce que je vois. Son ton traînant lui fit serrer les poings. Qu'est-ce que tu fous là, Morelli ? Gronda-t-elle. Il haussa un sourcil, s'appuyant nonchalamment contre l'encadrement de la porte. C'est pas évident ? Je viens présenter mes respects à mes nouveaux voisins. Caleb, fidèle à lui-même, garda son calme. Alors c'est bien toi qui ouvres le shop en face. Dante esquissa un sourire lent. M'en plein ça. Asher échangea un regard avec Sienna, amusée. Waouh. J'espère que t'as une bonne assurance, mec. Ma sœur risque de foutre le feu à ton shop avant la fin de la journée. J'y ai pensé, répliqua Dante en jetant un regard moqueur à Sienna. Mais je suis prêt à prendre le risque. Il jouait avec elle. Il savait exactement ce qu'il faisait. Et ça la rendait encore plus folle de rage. Sienna s'approcha de lui, défiant la distance entre eux. Pourquoi ici ? Dante ne bougea pas. Il planta ses yeux sombres dans les siens, son amusement teinté d'une pointe de sérieux. Parce que c'est là que je voulais être. Son cœur rata un battement. Elle ouvrit la bouche, prête à exploser,
mais il l'interrompit. T'as peur de la concurrence, Blackwood? Sa respiration se bloqua une seconde. Puis, elle éclata de rire. Un rire froid, sans joie. Et toi? Une menace? Elle secoua la tête. T'as peut-être du talent, Morelli, mais t'es pas à notre niveau. Son sourire s'agrandit. On verra ça. Il lui tendit la main, comme s'ils allaient sceller un pacte avec le diable. Bonne guerre, Blackwood. Elle ne bougea pas. Ne scia pas. Mais en quittant le shop, elle savait une chose. Dante Morelli venait d'allumer un feu. Et elle allait le réduire en cendres. Sienna bouillait. Depuis l'apparition suffisante de Dante Morelli au Blackwood Inc., elle n'avait qu'une envie, le remettre à sa place. Mais ce connard savait exactement comment la faire sortir de ses gonds. Alors quand elle le vit, le lendemain matin, assis tranquillement devant son shop, une tasse de café à la main, comme s'il possédait déjà la rue entière, elle sentit une vague de rage lui tordre le ventre. Dante leva la tête, la vit, et afficha ce sourire. Ce putain de sourire. Blackwood. Il inclina légèrement la tête en signe de salut. Thé matinal. Elle serra les poings et traversa la rue en quelques enjambées, ignorant les regards curieux de quelques passants. Faut croire qu'il y en a qui bossent, cracha-t-elle. Pas juste des mecs qui ouvrent un shop en face d'un autre et espèrent que leur ego suffira à le faire tourner. Il rit doucement, posant sa tasse sur la table. Va, c'est adorable. Tu penses vraiment que je suis venue ici pour t'emmerder, hein? Elle le fusilla du regard. Je pense que t'as un sacré complexe d'infériorité pour t'installer pile ici et essayer de jouer dans la cour des grands. Dante haussa un sourcil. La cour des grands? Il se pencha légèrement, plongeant son regard sombre dans le sien. T'es sûr que t'y as ta place, toi? Le silence tomba. Un silence glacial. Sienna sentit son cœur rater un battement, non pas à cause de la proximité soudaine, mais à cause du poison dans ses mots. Et quoi? Articula-t-elle lentement. Dante se redressa, haussant les épaules. Tu vois, Blackwood, je respecte tes frères. Caleb, Asher, ce sont des tatoueurs qui ont prouvé leur valeur. Il pencha légèrement la tête. Mais toi? Elle sentit sa gorge se serrer. Qu'est-ce que t'essaies de dire, Morelli? Il prit son temps. Il la regarda droit dans les yeux et lâcha, d'un ton presque doux. Que t'es juste la sœur des Blackwood. Bam! Le coup porta en plein cœur. Elle aurait préféré qu'il lui balance une insulte. Qu'il la provoque sur autre chose. Mais non. Il avait visé juste là où ça faisait mal. Parce qu'une partie d'elle avait toujours craint ça. D'être vue non pas comme Sienna Blackwood, artiste, tatoueuse, femme avec son propre talent, mais comme la petite sœur des Blackwood, la gamine qui était là uniquement grâce à sa famille. Elle détestait cette idée. Et Dante venait de la mettre en mots. Sienna sentit son corps entier se tendre. Répète un peu ça? Dante sourit, pencha la tête. Je crois que t'as très bien entendu. Elle s'avança d'un pas. Il ne bougea pas. Il ne broncha même pas. Mais elle pouvait sentir la tension entre eux, crépitante, brûlante. Elle aurait pu le frapper. Elle aurait dû le frapper. Mais au lieu de ça, elle fit quelque chose de bien pire. Elle sourit lentement et croisa les bras. Très bien, Morelli. Oh. On va voir si je suis juste la sœur des Blackwood. Il arqua un sourcil, intrigué. Tu me lances un défi? Tu piges vite. Dante se leva enfin, s'approchant juste assez pour qu'elle sente son odeur un mélange de musc, d'encre et de provocation pure. Dis-moi tout, Blackwood. Sienna prit une inspiration et planta son regard dans le sien. Une semaine. Un tatouage. Toi contre moi. On prend chacun un client, on le tatoue, et à la fin, on laisse les gens juger qui est le meilleur. Dante la fixa un instant, avant qu'un vrai sourire ne s'étire sur ses lèvres. J'adore cette idée. Il tendit la main. Elle hésita une fraction de seconde, mais elle était déjà allée trop loin. Elle la serra. Une poignée de mains fermes, brûlantes, pleine de promesses et de menaces silencieuses. Prépare-toi,
Blackwood, murmura-t-il en se penchant légèrement vers elle. Parce que quand tu perdras, j'aurai une demande bien spéciale pour toi. Elle aurait dû avoir peur. Mais au lieu de ça, elle sourit encore plus férocement. Tu ferais mieux de réfléchir à ce que tu vas me demander quand toi tu perdras, Morelli. Elle relâcha sa main et tourna les talons, le cœur battant à 1000 à l'heure. Dante, lui, ne bougea pas. Il la regarda s'éloigner, son sourire toujours sur les lèvres. Parce qu'ils venaient de signer leur guerre. Et il comptait bien tout faire pour la gagner. Sienna n'avait pas oublié cette nuit. Mais elle aurait tout donné pour pouvoir l'effacer. 5 ans plus tôt, elle ne connaissait pas encore son nom. 5 ans plus tôt, il était juste un inconnu aux mains tachées d'encre, un mec au regard brûlant et au sourire insolent, rencontré dans un bar après une convention de tatouage. C'était une soirée où tout était allé trop vite. Des vers échangés. Des défis stupides. Une attirance brute, irrépressible, dévastatrice. Sienna n'avait jamais fait ça avant. Pas comme ça. Pas avec un inconnu. Mais cette nuit-là, elle avait cédé. Parce que dans son regard, elle avait vu quelqu'un qui comprenait. Quelqu'un qui vivait à travers l'encre et la douleur autant qu'elle. Et dans cette chambre d'hôtel, tout avait été parfait. Trop parfait. Jusqu'au matin. Sienna s'était réveillée dans des draps qui portaient encore son odeur, le soleil filtrant à travers les rideaux. Un instant de flottement. Un instant où tout semblait encore normal. Jusqu'à ce qu'elle tombe sur son portefeuille, négligemment posé sur la table de nuit. Ses doigts avaient tremblé en l'ouvrant. Et là, tout s'était écroulé. Dante Morelli. Son cœur avait raté un battement. Morelli. Putain. Son souffle s'était bloqué dans sa gorge. Parce qu'elle connaissait ce nom. Parce que chaque Blackwood connaissait ce nom. C'était le clan rival. La seule famille qui avait osé défier les Blackwood dans le monde du tatouage. Leur nom était une malédiction dans sa famille. Et elle. Elle avait couché avec un Morelli. La nausée l'avait frappée violemment. Elle s'était levée d'un bond, rassemblant ses vêtements en vitesse. Mais avant qu'elle ne puisse fuir, il avait émergé du lit, encore ensommeillé, encore trop beau, encore trop dangereux. Et dès qu'il l'avait vu, il avait compris. Blackwood, avait-il murmuré en la regardant s'habiller. Son ton n'était même pas surpris. Juste blasé. Comme s'il savait depuis le début. Et ça, c'était pire que tout. Tu savais, avait-elle soufflé, la gorge serrée. Il ne répondit pas. Et son silence avait fait exploser sa rage. Putain, tu le savais. Il s'était levé lentement, passant une main dans ses cheveux, un air nonchalant sur le visage. Alors ? Elle avait failli le gifler. Parce que ce n'était pas juste une nuit volée. C'était une trahison. T'étais curieux ? T'as voulu voir si les Blackwood étaient aussi bons au lit qu'avec une aiguille ? Son sourire en coin s'était figé une fraction de seconde. Puis il s'était composé son masque d'arrogance. Je me suis jamais plaint. Elle avait eu la nausée. Elle avait pris la fuite. Parce qu'elle savait qu'elle ne pourrait jamais se le pardonner. Aujourd'hui, 5 ans plus tard, Sienna était de nouveau face à lui. Mais cette fois, elle savait qui il était. Et quand Dante Morelli la regarda avec ce même sourire en coin, elle sentit toute la haine remonter d'un coup. Toute la rage. Toute la putain d'attraction qu'elle ne pouvait pas effacer. Parce qu'il n'avait jamais été un inconnu. Il avait été sa plus grosse erreur. Et maintenant, il était son ennemi. Un ennemi qu'elle désirait toujours autant. Et ça, c'était le vrai problème. La tension était électrique dans le Blackwood Inc. Depuis leur poignée de main sous forme de déclaration de guerre, Sienna n'avait qu'un seul objectif en tête, détruire Dante Morelli. Une semaine. C'était le temps qu'il s'était donné pour prouver qui était le meilleur tatoueur. Et l'enjeu ? Le perdant devait exécuter une demande du gagnant. Sans poser de questions. Une folie. Une folie qu'elle allait gagner. T'as trouvé ton client ? Demanda Ellie, appuyée contre la porte du studio de Sienna. Elle leva à peine les yeux de son carnet de croquis. Évidemment.
Un sourire moqueur s'étira sur les lèvres de son frère. Je suppose que t'as choisi un projet bien compliqué juste pour écraser Morelli? Elle lui lança un regard noir. Je veux juste montrer que je suis à ma place. Ellie éclata de rire. Ouais. Bien sûr. Rien à voir avec le fait que ce mec t'énerve et que tu rêves secrètement de lui tatouer « loser » sur le front. Sienna grogna et reporta son attention sur son dessin. Un aigle majestueux, qui symbolisait la renaissance, la puissance, l'endurance. Parfait. Sienna sortit du Blackwood Inn en fin d'après-midi, profitant de l'air frais pour s'éclaircir les idées. Elle ne s'attendait pas à tomber sur lui. Dante était adossé contre la porte de son shop, une cigarette coincée entre ses lèvres. Son regard se posa immédiatement sur elle. Et bien sûr, il sourit. Blackwood. Elle s'arrêta net. Morelli. Il la détailla, de haut en bas, son regard beaucoup trop insistant pour être innocent. Tu travailles dur, demanda-t-il. Tu veux déjà abandonner? Rétorqua-t-elle en croisant les bras. Dante rit doucement, prenant une bouffée de sa cigarette avant de souffler lentement la fumée. Je pourrais te poser la même question. Elle serra les mâchoires, refusant de lui donner la moindre satisfaction. Mais avant qu'elle ne puisse répondre, il ajouta, amusé. J'ai hâte de voir ton tatouage. J'espère que tu vas me surprendre, Blackwood. Elle arqua un sourcil. Oh, crois-moi, tu vas regretter de m'avoir sous-estimé. Dante écrasa sa cigarette et s'avança légèrement vers elle. Trop près. Assez pour qu'elle sente son parfum, un mélange de cuir, d'encre et d'adrénaline. J'aime quand tu me parles comme ça. Sa voix était plus basse, presque rauque. Sienna sentit un frisson lui parcourir l'échine. Elle aurait dû reculer. Elle aurait dû le remettre à sa place. Mais au lieu de ça, elle planta ses yeux dans les siens et murmura. Profite bien de cette semaine, Morelli. Parce qu'après ça, tu devras faire tout ce que je veux. Dante eut un sourire lent, dangereux. Tant que l'inverse est vrai aussi, Blackwood. Il s'évitait. Enfin, essayait. Mais chaque fois qu'ils se retrouvaient dans la même pièce, que ce soit par hasard au café du coin ou lors d'une pause devant leur shop, c'était comme un duel silencieux. Des regards brûlants. Des provocations cachées sous des sourires en coin. Une tension insoutenable qui ne cessait de grandir. J'ai entendu dire que t'as choisi un aigle, lança Dante un soir, alors qu'ils quittaient tous les deux leurs studios respectifs. Sienna haussa un sourcil, suspicieuse. Des alors? C'est symbolique. La renaissance. La transformation. Il la fixa. T'essaies de prouver quelque chose? Elle serra les mâchoires. Arrête de me psychanalyser, Morelli. Il sourit. Je fais que te comprendre un peu mieux. Elle roula des yeux et s'apprêtait à partir, mais il ajouta, presque distraitement. Moi, j'ai choisi un loup. Elle s'arrêta net. Un loup? Il hocha la tête, un éclat malicieux dans le regard. Un prédateur. Solitaire. Qui traque sa proie avec patience. Un frisson lui parcourut la peau. Si t'essaies de m'envoyer un message codé, Morelli, je vais devoir te signaler aux autorités. Il rit doucement. On verra bien qui sera le chasseur et qui sera la proie à la fin de cette semaine, Blackwood. Et il s'éloigna, la laissant dans un état qu'elle détestait profondément. Troublée. Et dangereusement impatiente. Les clients étaient prêts. Leur tatouage allait être révélé le lendemain. Le Blackwood Inc. et le Morelli Inc. étaient en effervescence, et même leurs collègues s'étaient pris au jeu, chacun prenant un pari sur qui allait gagner. Sienna n'avait jamais ressenti autant d'adrénaline. Et pourtant, cette nuit-là, elle ne dormait pas. Elle n'arrêtait pas de penser à lui. À son regard brûlant. À ce sourire insupportable qui semblait lui promettre bien plus qu'une simple victoire ou une défaite. Elle avait lancé cette guerre en pensant qu'il s'agissait d'un simple défi. Mais maintenant, elle n'était plus aussi sûre que ce soit juste une question de tatouage. Le Blue Raven était bondé ce soir-là. C'était le bar favori des tatoueurs, un repère où l'alcool coulait à flot, où les rires fusaient, où les paris idiots se jouaient entre deux shots de tequila.
Sienna aurait pu refuser l'invitation. Elle aurait dû refuser. Mais après une semaine sous tension, où chaque interaction avec Dante Morelli ressemblait à un duel au sommet, elle avait besoin de décompresser. Ou du moins, c'était ce qu'elle s'était dit. Jusqu'à ce qu'elle le voie, là, accoudé au bar. Dante. Un verre de whisky à la main, vêtu d'un t-shirt noir qui épousait parfaitement son torse, son sourire en coin rivé sur elle avant même qu'elle n'ait pu l'ignorer. « Tu me suis maintenant, Blackwood ?» lança-t-il, amusé. Sienna roula des yeux en attrapant son propre verre. « Je te signale que c'est mon bar depuis des années. »« Alors pourquoi t'as l'air si surprise de me voir ? » ?»« Peut-être parce que je pensais que t'avais une vie en dehors de m'emmerder. » Il rit doucement, son regard sombre la détaillant comme s'il cherchait à décrypter chaque émotion qui traversait son visage. Et ça l'agaçait profondément. Les heures passèrent dans un tourbillon d'alcool, de discussions et de paris stupides lancés entre les tatoueurs. Sienna fit tout pour éviter Dante. Mais c'était impossible. Il était partout. À chaque fois qu'elle relevait la tête, il était là. Un sourire narquois. Un regard brûlant. Un défi silencieux. Et pire encore ? Les autres s'en rendaient compte. La tension entre vous est insupportable, lâcha Ellie en s'affalant à côté d'elle, un cocktail coloré à la main. Tais-toi. Sérieux, vous allez vous sauter dessus ou vous battre à mort ? Dégage, Ellie. Il éclata de rire avant de pointer du menton la piste de danse. Tu devrais aller voir ce qui t'attend. Sienna fronça les sourcils avant de suivre son regard. Merde. Quelqu'un venait de lancer un slow. Les couples se formaient progressivement sous les lumières tamisées. Et au milieu, Dante. Son verre à la main, son regard verrouillé sur elle, comme s'il savait déjà ce qui allait arriver. Un frisson glissa sur sa peau. Elle allait s'éloigner. Elle allait sortir de ce bar et fuir ce piège. Mais avant même qu'elle ne puisse réagir, une main se posa sur son poignet. Courage, Blackwood. T'as peur d'une simple danse ? Dante. Trop proche. Trop sûr de lui. Et surtout, trop dangereux. Elle aurait pu dire non. Mais elle ne le fit pas. Quand il la tira doucement sur la piste, elle ne résista pas. La musique était lente, envoûtante. Les lumières tamisées jetaient une lueur dorée sur sa peau. Dante posa une main sur sa hanche, l'autre se refermant autour de ses doigts. Elle sentit son souffle s'accélérer. C'était une erreur. Mais elle n'avait plus le contrôle. Ils commencèrent à bouger doucement, leur corps frôlant à chaque mouvement. La chaleur de sa paume contre sa taille lui fit l'effet d'une brûlure délicieuse. Et quand elle releva la tête, elle croisa son regard. Brûlant. Sombre. Terriblement sérieux. « Tu vas finir par arrêter de fuir, Blackwood ?» murmura-t-il. Elle sentit son ventre se tordre. Elle ouvrit la bouche pour répliquer. Mais aucun mot ne sortit. Parce que la vérité l'écrasait. Elle ne voulait pas fuir. Elle voulait le sentir encore plus près. Elle voulait. Merde. Elle s'écarta brusquement. Dante resserra légèrement sa prise, surpris. Est-ce Sienna ? Elle recula, le cœur tambourinant bien trop fort contre sa poitrine. C'était une erreur, lâcha-t-elle avant de tourner les talons et disparaître du bar, laissant Dante sur la piste, immobile, son regard brûlant planté dans son dos. Mais ce qu'elle ignorait, c'était que Dante Morelli n'abandonnait jamais. Et cette nuit n'était que le début de leur chute. Sienna était à bout. Depuis cette foutue danse au Blue Raven, son cerveau tournait en boucle. Dante. Sa main sur sa taille. Son regard brûlant. Son propre corps qui l'avait trahi. Alors, elle faisait ce qu'elle savait faire de mieux, elle fuyait. Plongée dans le bruit rassurant du Blackwood Inc., elle s'efforçait d'ignorer l'agitation dans sa poitrine. Mais, c'était impossible. Ses gestes manquaient de précision, son trait était légèrement moins assuré. Elle n'était pas concentrée. Et bien sûr, ses frères l'avaient remarqué. Caleb était assis à la réception, triant les rendez-vous de la semaine. Noah peaufinait un dessin sur sa tablette. Ellie, lui,
était accoudé au comptoir, un sourire moqueur aux lèvres, la fixant depuis 5 bonnes minutes. Sienna tenta de l'ignorer. Mais au bout d'un moment, elle craqua. « T'as un problème ?» grogna-t-elle en posant son dermographe. Ellie haussa un sourcil, faussement innocent. « Oh, moi ? Aucun. » Caleb releva enfin la tête, intrigué. « Qu'est-ce qu'il a ? » Rien, répondit Sienna rapidement. Beaucoup trop rapidement. Ellie ricana. Sienna nous cache un truc. Et je suis prêt à parier que ça a un rapport avec un certain Morelli. Caleb fronça immédiatement les sourcils. Et quoi ? Noah lâcha un rire amusé. C'est vrai ? Il n'y a rien à dire. S'empressa-t-elle de protester. Ellie la fixa, sceptique. Alors pourquoi t'es rouge ? Je ne suis pas rouge. Oh que si. Tu veux un coup de dermographe en plein front ? Menaça-t-elle. Mais c'était trop tard. Ses frères avaient flairé quelque chose. Et ils n'allaient pas lâcher l'affaire. De l'autre côté de la rue, Dante Morelli jouait un jeu tout aussi frustrant. Il faisait comme si rien ne s'était passé. Aucune mention de la danse. Aucun message. Aucune provocation directe. Mais il trouvait toutes les excuses du monde pour croiser son chemin. Matin, midi, soir. Comme par hasard, il était devant son shop à chaque fois qu'elle sortait fumer une cigarette. Comme par hasard, il apparaissait au café du coin au moment exact où elle commandait. Et bien sûr, il souriait. Un sourire qui voulait dire qu'il savait. Qu'il savait exactement ce qu'elle tentait d'ignorer. Et ça la rendait dingue. Ce fut en fin d'après-midi que tout dégénéra. Sienna sortit prendre l'air après une session, un café brûlant entre les mains. Elle ne fut pas surprise de voir Dante, adossé nonchalamment à sa moto. Il releva la tête en la voyant. Et bien sûr, il sourit. Blackwood. Elle serra les dents. Morelli. Il l'observa quelques secondes, avant de souffler. T'as l'air tendu. Elle explosa. C'est quoi ton problème, Morelli ? Il pencha la tête, amusé. Mon problème ? Tu fais exprès de traîner ici juste pour me faire chier ? Il haussa les épaules. Peut-être que j'aime juste le quartier. Elle sentit sa patience exploser. Elle s'avança d'un pas rapide et planta son doigt contre son torse. Écoute-moi bien. Ce qui s'est passé au Blue Raven ne veut rien dire. Dante ne bougea pas. Son regard descendit sur son doigt, puis remonta lentement vers elle. Tu veux dire, cette danse ? Elle eut un frisson incontrôlable. Il l'avait fait exprès. Oui, cette putain de danse. Son sourire s'élargit. Oh, Blackwood. Il se pencha légèrement, son souffle chaud effleurant sa peau. T'as pas idée de ce que tu viens de déclencher. Son cœur cogna beaucoup trop fort. Et à cet instant précis, elle comprit. Elle était foutue. Sienna n'aurait jamais accepté si elle avait eu le choix. Mais, bien sûr, elle ne l'avait pas. C'est une blague, hein ? Grogna-t-elle, les bras croisés, son regard noir fixé sur Caleb. Son frère haussa un sourcil, visiblement peu impressionné par son ton assassin. C'est pas une blague. Ethan veut être tatoué par vous deux. Vous êtes tous les deux des tatoueurs professionnels, alors vous allez bosser ensemble comme des adultes. Comme des adultes. Sienna sentit une montée de rage pour lui serrer la poitrine. Elle n'avait aucun problème à travailler avec d'autres artistes. Mais avec lui ? Avec Dante Morelli ? C'était un cauchemar éveillé. Elle tourna lentement la tête vers l'intéressé, qui se tenait juste à côté d'elle, adossé contre le comptoir, un sourire paresseux aux lèvres. « Je suis partant », déclara-t-il, un brin moqueur. Elle serra les dents. Bien sûr qu'il l'était. Ce connard adorait la voir perdre son sang-froid. 2 heures plus tard, Sienna se retrouvait piégée dans l'une des cabines du Blackwood Inc., assise face à Dante, les deux concentrés sur le bras du client commun, Ethan. Il avait voulu une pièce unique, mélangeant 2 styles distincts. Et pour son plus grand malheur, les styles de Sienna et Dante se complétaient parfaitement. D'essai de pas tout gâcher,
Blackwood, murmura Dante en préparant son dermographe. Elle releva la tête, les mâchoires crispées. Je pourrais te dire la même chose, Morelli. Il lui offrit ce sourire en coin qui lui donnait envie de lui enfoncer son aiguille dans la peau. Mais elle l'ignora et se concentra sur son travail. Les premières minutes se déroulèrent sans accroc. Le silence était seulement interrompu par le vrombissement des machines et le léger bourdonnement des conversations à l'extérieur. Puis, la proximité devint un problème. Trop près, beaucoup trop près. Sienna était en train de tracer des lignes fines sur la partie supérieure du tatouage quand Dante bougea légèrement, venant se pencher par-dessus elle pour ajuster sa propre partie du dessin. Et là, elle sentit son souffle sur sa nuque. Un frisson la parcourut instantanément. Elle ne bougea pas. Mais il était trop près. Beaucoup trop près. Son parfum l'enveloppa, ce mélange de cuir, d'encre et d'un soupçon de musc qui lui donnait envie de fermer les yeux et se laisser aller. Dante, murmura-t-elle, la gorge sèche. Merde. Sa voix était beaucoup trop grave, beaucoup trop lente. Comme s'il savait exactement ce qu'il était en train de faire. Elle redressa le dos d'un coup sec. Recule. Il sourit contre sa peau. Je travaille, Blackwood. Elle serra les dents. Ouais, bah travaille plus loin. Il rit doucement, mais s'écarta juste assez pour ne plus la frôler. Pas assez pour arrêter ce qu'il venait de provoquer. Son corps brûlait encore. Elle continua son travail, essayant désespérément de se concentrer. Mais, chaque fois qu'elle bougeait, elle sentait lui. Chaque fois qu'il parlait, elle entendait son sourire. Chaque seconde était une torture. Quand ils terminèrent enfin le tatouage, Ethan se redressa et observa leur travail dans le miroir. C'est encore mieux que ce que j'imaginais. Sienna et Dante reculèrent légèrement pour admirer le résultat. Et elle dut l'admettre. Le mélange était parfait. Son style délicat et détaillé se fondait à merveille avec les ombrages profonds et les lignes puissantes de Dante. Le contraste donnait une dimension incroyable au tatouage. Ethan sourit. Vous bossez bien ensemble. Dante se tourna lentement vers elle. Un sourire suffisant sur les lèvres. Tu vois, Blackwood? On fait une putain d'équipe. Elle ouvrit la bouche pour répliquer. Mais à ce moment précis, il fit l'erreur fatale. Il passa une main sur son bras nu, comme un geste distrait. Un frôlement à peine perceptible. Mais c'en fut trop. Elle sentit son corps entier réagir. Sa respiration devint chaotique. Son cœur explosa dans sa poitrine. Et quand elle leva les yeux vers lui, elle comprit qu'il l'avait remarqué. Ses pupilles s'étaient dilatées. Son sourire en coin avait disparu. Et là, juste là, sous l'amusement habituel, il y avait autre chose. Quelque chose de bien plus dangereux. Elle s'écarta brusquement, bousculant presque le fauteuil du client. C'est bon, j'ai fini, lâcha-t-elle d'une voix rauque avant de filer hors de la pièce, le cœur au bord de l'implosion. Elle sentit son regard la suivre. Et elle savait. Elle savait que ce n'était plus un jeu. Elle savait que Dante ne la laisserait pas fuir éternellement. Et surtout, elle savait qu'elle ne voulait plus vraiment s'échapper. Le Blackwood Inc. était calme à cette heure-là. Sienna aurait dû être en train de bosser sur son prochain design. Elle aurait dû être en train de ranger son matériel, comme n'importe quel autre soir. Mais non. Elle était là, accoudée à la grande vitre du shop, les bras croisés, le regard fixé sur la façade du Morelli Inc. de l'autre côté de la rue. Elle n'arrivait pas à détourner les yeux. Dante était là-bas, en pleine discussion avec l'un de ses apprentis, son sourire suffisant en place, comme si rien ne pouvait l'atteindre. Comme si la tension entre eux n'existait pas. Comme s'il ne s'était rien passé. Et ça l'agaçait autant que ça la troublait. Tu peux me dire pourquoi tu mates le shop de Dante comme si c'était un putain de film interdit aux moins de 18 ans? Sienna sursauta violemment et se retourna d'un bloc. Mila. Bras croisés, sourcils arqués, l'air beaucoup trop amusé. Putain, Mila. Grogna Sienna en posant une main sur son cœur. T'essaies de me tuer ou quoi? La voisine haussa les épaules. J'aurais pas besoin, vu l'état dans lequel tu es.
Franchement, Sienna. Elle jeta un coup d'œil vers la rue. T'es cramée. Sienna roula des yeux et retourna s'asseoir sur un tabouret derrière le comptoir. Je sais pas de quoi tu parles. Mila éclata de rire, un rire court et moqueur. Puis elle s'approcha et planta ses coudes sur le comptoir, plongeant son regard perçant dans celui de Sienna. Tu crois vraiment que tu peux me mentir? Tu te comportes comme une ado en crise d'hormones. Ferme-la. Mila arqua un sourcil. Non, sérieux. C'est quoi le plan? Tu comptes passer combien de temps à lui jeter des regards brûlants en espérant qu'il comprenne que t'as envie de lui sauter dessus? Sienna lui lança un regard noir, mais Mila ne recula pas. T'as fait quoi, Blackwood? Sienna sentit son ventre se tordre. Elle aurait pu mentir. Elle aurait dû. Mais c'était Mila. Mila, qui avait grandi avec eux. Qui connaissait chaque putain de nuance de son regard. Elle soupira et passa une main dans ses cheveux. C'est compliqué. Mila s'assit en face d'elle, posant son menton dans sa main. J'adore les complications. Vas-y, je t'écoute. Sienna hésita. Puis, dans un souffle, elle lâcha. Il m'énerve, Mila. Mila hocha la tête, faussement concentrée. Et donc, c'est pour ça que t'as failli creuser un trou dans la vitre avec tes yeux? Sienna grimaça. Je sais pas ce que je suis en train de foutre. Ça, c'est une évidence. Un silence tomba. Sienna joua distraitement avec une bague à son doigt. Puis Mila souffla. Tu te rends compte de ce que ça implique, au moins? Sienna releva la tête. Je vois pas de quoi tu parles. Mila inspira profondément, puis s'appuya sur le comptoir. J'ai grandi avec vous, Sienna. Je sais ce que représente la rivalité entre les Blackwood et les Morelli. Je sais que ton frère est capable de péter un câble juste parce qu'un client a osé dire que Dante t'a tout bien. Et toi? Elle secoua la tête. Toi, t'es en train de jouer avec le feu. Sienna serra les mâchoires. C'est rien. Juste, une erreur. Mila la fixa longuement. Puis elle souffla. Alors pourquoi t'as l'air de te convaincre toi-même? Silence. Sienna détourna les yeux. Mais les mots de Mila s'accrochaient dans son esprit comme une foutue encre indélébile. Tu peux jouer avec le feu, Sienna, continua Mila d'une voix plus douce. Mais est-ce que tu es prête à tout perdre si ça tourne mal? Sienna ne répondit pas. Parce qu'au fond, elle n'avait pas la réponse. Et ça, c'était le plus effrayant. Le Blackwood Inc. était désert à cette heure tardive. Seul le vrombissement lointain d'une moto résonnait dans la nuit. Sienna était épuisée. Mais pas à cause du travail. Non. Sa véritable fatigue, c'était Dante Morelli. Depuis leur collaboration forcée, quelque chose avait changé. Et elle détestait ça. Il était toujours là. Dans ses pensées. Dans son putain de shop. Dans chaque putain de conversation. Elle ne supportait plus son sourire narquois. Elle ne supportait plus cette tension qu'il laissait derrière lui à chaque interaction. Alors, quand il débarqua au Blackwood Inc. ce soir-là, elle sentit toute sa patience exploser. T'as un putain de problème, Morelli? Dante referma lentement la porte derrière lui, haussant un sourcil amusé. Salut à toi aussi, Blackwood. Elle jeta un chiffon sur le comptoir, furieuse. Je t'ai pas invité ici. Et pourtant, me voilà. Il s'adossa nonchalamment au comptoir, son regard sombre rivé sur elle. Et ça l'énerva encore plus. T'es venu chercher quoi? Un autre défi? Un round 2 après notre tatouage? Cracha-t-elle. Peut-être que je suis juste curieux. Elle rit froidement. De quoi? Il s'approcha juste assez pour faire monter la tension. De voir jusqu'où tu peux tenir avant d'exploser. Elle gronda. T'as un ego surdimensionné, Morelli. Tu crois sérieusement que je passe mon temps à penser à toi? Je crois que t'essaies surtout de t'en convaincre. Sa voix était grave, chargée d'une intensité qui lui fit louper un battement de cœur. Non. Non, non, non. Elle ne pouvait pas le laisser gagner.
Elle le poussa brutalement, plantant son regard brûlant dans le sien. Tu te fais des illusions. Rien de ce que tu fais ne m'atteint. Il haussa un sourcil, un sourire lent et dangereux étirant ses lèvres. Vraiment? Tout se passa en une fraction de seconde. Dante attrapa sa nuque d'un geste fluide. Et avant qu'elle ne puisse réagir, il l'embrassa. Un baiser brutal. Féroce. Une provocation autant qu'une déclaration de guerre. Aucune douceur. Rien de tendre. Juste lui, qui lui imposait un choc électrique, un incendie incontrôlable. Sienna trembla. Pendant une seconde. Une foutue seconde de trop. Parce que son corps répondit avant elle. Un frisson de fièvre lui parcourut l'échine. Son souffle devint chaotique. Ses doigts se crispèrent sur son t-shirt, incapables de le repousser immédiatement. Et ça, c'était sa plus grosse erreur. Parce qu'il le remarqua. Il le sentit. Et avant qu'il n'ait le temps de savourer sa victoire, elle retrouva ses esprits. Elle le poussa violemment. T'es malade. Dante recula d'un pas, essuyant distraitement sa lèvre inférieure du pouce. Mais au lieu d'avoir l'air contrarié, il souriait. Un sourire différent. Un sourire qui hurlait qu'il venait de gagner quelque chose. Sienna sentit son cœur exploser dans sa poitrine. Ça t'a plu, Blackwood? Murmura-t-il, sa voix rauque. Elle dévasta la distance entre eux, les poings serrés. Ne refais jamais ça. Il ne bougea pas. Il la regarda simplement. Comme s'il analysait chaque frisson sur sa peau, chaque accélération de son souffle. Puis, il pencha légèrement la tête. Menteuse. Sa gorge se serra. Elle le foudroya du regard, le cœur battant bien trop fort. Puis, elle prit la fuite. Encore. Mais cette fois. C'était trop tard. Quelque chose avait basculé. Et ils le savaient tous les deux. Sienna était en train de perdre pied. Depuis ce baiser, rien n'était plus pareil. Chaque fois qu'elle fermait les yeux, elle sentait encore la pression brutale de ses lèvres sur les siennes, la chaleur de son corps contre le sien. Chaque seconde. Elle aurait dû l'oublier. Le ranger dans la catégorie des erreurs et passer à autre chose. Mais non. Parce que Dante Morelli ne la laissait pas respirer. Sienna s'efforçait de se concentrer sur un dessin, assise derrière son bureau au Blackwood Inc. Elle s'était enfermée dans son travail toute la journée, évitant tout contact humain. Mais au bout d'un moment, elle sentit ce regard. Ce putain de regard. Elle releva lentement les yeux. Dante. De l'autre côté de la rue, accoudé à la porte de son shop, un café à la main. Il la fixait. Sans gêne. Sans sourire provocateur. Juste lui, le regard sombre et intense, comme s'il pouvait voir exactement ce qu'elle ressentait. Son ventre se contracta. Elle détourna immédiatement la tête. Mais l'effet était déjà là. Son corps avait réagi avant elle. Elle sentit la chaleur lui monter aux joues, son cœur battre plus fort. Et ça l'agaça encore plus. Le lendemain, elle était seule au Blackwood Inc. quand il entra. Comme si le destin s'amusait à la torturer. « Qu'est-ce que tu veux, Morelli ?» lança-t-elle sans lever les yeux de son carnet. « Un café. Mais le tien est meilleur que celui du café du coin. » Elle releva enfin la tête, prête à l'envoyer chier. Mais en le voyant là, juste devant elle, l'air étrangement sérieux, elle sentit la panique monter. « Sors d'ici. » Dante haussa un sourcil, amusé. « On est en terrain neutre, Blackwood. Pas besoin de sortir les griffes. » Elle serra les mâchoires. Il prenait trop de place. Son parfum, sa présence, sa putain de nonchalance. C'était insupportable. Elle se leva d'un coup, espérant créer de la distance. Mauvaise idée. Parce qu'il ne recula pas. Au contraire. Il avança d'un pas lent, ancré dans le sol, son regard rivé sur elle. « Pourquoi tu fais comme si rien ne s'était passé ?» murmura-t-il. Elle sentit son cœur exploser. Parce que rien ne s'est passé. Son sourire s'élargit, lent, calculé. « T'es une mauvaise menteuse, Blackwood.
Sa voix était rauque, basse, un frisson subtil qui s'immisçait sous sa peau. Elle serra les poings. Elle n'allait pas céder. Elle ne pouvait pas céder. Mais putain! Pourquoi était-il toujours aussi proche? Le Blackwood Inc était plongé dans un silence assourdissant. Tout le monde était parti. Tous, sauf eux. Sienna s'était juré de ne jamais rester seule avec Dante Morelli. Et pourtant, elle était là. À quelques mètres de lui, les mains encore tachées d'encre, le cœur battant trop fort. Elle aurait dû partir. Elle aurait dû fuir. Mais elle ne pouvait pas. Parce que lui non plus ne bougeait pas. Il était appuyé contre le comptoir, les bras croisés, son regard brûlant rivé sur elle. Elle en avait marre de fuir. « Tu veux rester là à me fixer toute la nuit ?» lança-t-elle, sa voix plus rauque qu'elle ne l'aurait voulu. Dante eut un sourire en coin, celui qui la rendait dingue. « C'est toi qui n'arrives pas à partir, Blackwood. » Elle serra les dents. « T'es insupportable. » Il hocha lentement la tête. « Je sais. » Un silence tomba. Un silence beaucoup trop lourd. Elle sentait cette putain d'attraction entre eux. Elle savait que c'était une connerie monumentale. Mais bordel. Elle n'avait jamais rien ressenti d'aussi fort. Elle fit un pas. Un seul. Juste assez pour réduire la distance. Dante ne bougea pas. Mais ses pupilles s'étaient dilatées. Elle inspira lentement, cherchant un putain de contrôle qui lui échappait. « Dis-moi que c'est une erreur, » murmura-t-elle. Il se redressa légèrement, la regardant comme s'il allait la dévorer. « C'est une erreur. » Mais sa voix était rauque. Hésitante. Elle sut à cet instant précis qu'ils étaient déjà trop loin. Et alors? Elle craqua. Elle attrapa son t-shirt et l'embrassa. Brutalement. Férocement. Sans aucune putain de retenue. Dante réagit immédiatement. Il la plaqua contre le comptoir, sa main dans ses cheveux, son autre main sur sa hanche. Le baiser était chaotique, violent, désespéré. C'était une lutte. Un putain de bras de fer sensuel où personne ne voulait céder. Mais ils étaient en feu. Et aucun des deux ne voulait l'éteindre. Dante grogna contre ses lèvres et serra sa taille un peu plus fort, l'écrasant contre lui. Son corps répondit immédiatement. Trop chaud. Trop puissant. Elle perdit pied. Ses doigts glissèrent sous son t-shirt, rencontrant la chaleur de sa peau. Il frissonna contre elle. Et putain, ça l'acheva. Ils auraient dû s'arrêter. Mais l'interdit rendait tout plus intense. Il se consumait. Il se détruisait. Et plus rien d'autre n'existait. Jusqu'à ce qu'elle réalise qu'elle n'avait plus aucun contrôle. Elle ouvrit les yeux une seconde trop tard. Dante était toujours là, son souffle court, son regard beaucoup trop noir. Elle sentit une vague de panique monter. « Putain » souffla-t-elle. Dante passa sa langue sur ses lèvres, toujours trop près. « C'est un problème ?» Elle déglutit. Son corps disait non. Sa raison hurlait oui. Elle posa une main sur son torse et le repoussa doucement. « On ne peut pas. » Il ne bougea pas. Il la fixa longtemps, lisant chaque putain d'émotion sur son visage. Puis, lentement, il recula. Elle sentit le manque immédiatement. Elle se détesta pour ça. « Dis-moi d'arrêter » murmura-t-il, son regard toujours braqué sur elle. Elle ouvrit la bouche. Rien ne sortit. Parce que ce serait mentir. Parce qu'ils le savaient tous les deux. C'était déjà trop tard. Le Blackwood Inc était plus animé que d'habitude. Les voix de Caleb et Noah résonnaient entre les murs du shop, les rires d'Ellie ponctuaient la conversation, et l'odeur familière d'encre et de désinfectant flottait dans l'air. Tout semblait normal. Tout semblait comme avant. Et pourtant, tout avait changé. Sienna était incapable de se concentrer. Assise à son poste de travail, elle tentait désespérément de finir un croquis. Mais son regard ne cessait de dériver vers la porte d'entrée. Elle attendait. Elle détestait ça. Elle s'était jurée de ne pas être cette fille. Mais depuis cette nuit, elle n'était plus maîtresse de rien. Dante Morelli occupait chaque foutue pensée.
Et le pire dans tout ça? Elle devait faire comme si de rien n'était. Il n'avait pas parlé de ce que ça signifiait. Il n'avait rien défini. Mais il y avait une règle tacite. Personne ne devait savoir. Sienna connaissait trop bien ses frères. Si Caleb, Noah et Asher apprenaient qu'elle avait cédé à Dante Morelli, ce serait la guerre. Et Dante, lui. Il refusait d'être vu comme un homme affaibli par une femme Blackwood. Alors, il gardait le silence. Mais putain. Mentir était de plus en plus difficile. Le son de la clochette de la porte d'entrée la fit se raidir. Elle releva la tête. Dante venait d'entrer. Foutu timing. Son regard accrocha immédiatement le sien. Juste une seconde. Une putain de seconde de trop. Puis, comme s'il ne se passait rien, il détourna la tête et s'adressa directement à Caleb. J'ai besoin d'un refill d'encre. Vous avez reçu du stock? Sienna tenta de respirer normalement. Putain, c'était ridicule. Dante jouait parfaitement son rôle. Indifférent. Professionnel. Mais elle le connaissait trop bien maintenant. Elle vit sa mâchoire se contracter légèrement. Elle remarqua la tension dans ses épaules. Il détestait ça autant qu'elle. T'as l'air tendu, Sienna. Ellie s'assit sur le comptoir à côté d'elle, les bras croisés. Elle se força à hausser un sourcil. Toi, t'as l'air trop curieux. Je sais reconnaître quand tu caches un truc. Son cœur loupa un battement. Elle avala difficilement sa salive avant de hausser les épaules. Je bosse, c'est tout. Ellie la fixa une seconde de trop. Puis il jeta un regard vers Dante, toujours en discussion avec Caleb. T'es sûr? Elle se crispa. T'as un problème, Ellie? Il rit doucement, mais son regard restait méfiant. Pas encore. Mais elle savait. Il avait senti quelque chose. Et ça, c'était dangereux. Plus tard dans la nuit, après la fermeture du shop, Sienna se faufila à l'arrière du bâtiment. Elle ne fut pas surprise de le voir là. Dante l'attendait, adossé au mur, une cigarette à la main. Son regard s'assombrit en la voyant. Tu comptes éviter mon regard encore longtemps? Elle croisa les bras, essayant d'avoir l'air détaché. On n'a pas le choix. Dante tira sur sa clope avant de souffler lentement la fumée dans l'air nocturne. Ça commence déjà à te peser, hein? Elle serra les mâchoires. Bien sûr que ça la bouffait. C'est la seule solution. Il la fixa longuement. Puis, en quelques pas, il comblait la distance entre eux. J'ai horreur de te voir faire semblant, Blackwood. Son souffle était chaud contre sa peau. Elle ferma les yeux une fraction de seconde. On peut pas faire autrement. Il lâcha un rire bref, sans humour. C'est ça le problème. On peut pas, mais t'as quand même fini par venir me voir ce soir. Son ventre se tordit. Parce qu'il avait raison. Parce que quoi qu'elle dise, elle revenait toujours vers lui. Parce qu'il était son erreur préférée. Et qu'elle n'avait aucune intention d'arrêter. Le mail était là, en plein milieu de l'écran de son téléphone, et pourtant, Sienna n'arrivait pas à respirer. Chaque mot semblait plus irréel que le précédent. Nous avons suivi ton travail et nous pensons que tu as le talent pour rejoindre notre studio à Los Angeles. Nous aimerions te rencontrer pour en discuter. Le studio en question? West Coast Inc. L'un des plus gros shops de la côte ouest. Celui de Mateo Vasquez, une légende du tatouage, connu pour son style inimitable, son talent et son œil affûté pour repérer les meilleurs artistes. Et il voulait elle. C'était une opportunité de dingue. Une chance unique. Mais il y avait un problème. Accepter signifierait tout quitter. Le Blackwood Inc. Sa famille. Et Dante. Là attends, quoi? Ellie, assis sur le canapé du shop, manqua de renverser sa bière. Noah s'appuya contre le comptoir, les bras croisés, une lueur de surprise dans les yeux. T'as été contacté par West Coast Inc? Genre. Vasquez lui-même? Sienna hocha lentement la tête. Elle avait attendu avant d'en parler. Elle aurait pu garder ça pour elle.
Mais au fond, elle avait besoin de leurs avis. Caleb, assis sur un tabouret, resta silencieux un instant avant de dire d'un ton mesuré. C'est énorme, Sienna. Mais, c'est ce que tu veux? Elle ouvrit la bouche, mais aucun mot ne sortit. Parce qu'elle ne savait pas. C'était une opportunité incroyable. Mais elle n'arrivait pas à se projeter. Et il y avait quelqu'un d'autre qui devait être au courant. Quelqu'un qui n'avait encore rien dit. Elle sentit son regard avant même de le voir. Dante était là, adossé contre l'encadrement de la porte, les bras croisés. Son expression impassible. Beaucoup trop calme. Elle savait ce que ça voulait dire. Il bouillonnait à l'intérieur. Mais il ne montrait rien. Pas devant les autres. Sienna s'attendait à tout. À des piques. À une remarque sarcastique. À une provocation bien placée. Mais Dante ne dit rien. Il la regarda une dernière fois, un sourire en coin presque désintéressé, avant de souffler. Félicitations, Blackwood. T'auras enfin une vraie scène pour ton talent. Puis il quitta le shop. Sans un mot de plus. Et ça la blessa plus que tout. Elle le retrouva quelques heures plus tard, à l'arrière du shop. Il fumait, adossé contre le mur, le regard perdu dans la nuit. Elle s'approcha, les nerfs à vif. T'as rien à dire? Lâcha-t-elle, sa voix plus sèche qu'elle ne l'aurait voulu. Il haussa un sourcil, sans la regarder. Tu veux que je dise quoi? Elle serra les poings. Je sais pas. Peut-être que t'arrêtes de jouer les mecs détachés pendant 2 secondes? Dante rit doucement, un rire sans chaleur. Pourquoi? Tu veux une scène dramatique? Que je te supplie de rester? Elle sentit son estomac se tordre. Je veux juste que tu sois honnête. Il écrasa sa cigarette du bout de sa chaussure avant de tourner enfin la tête vers elle. Son regard était noir. Tu veux mon honnêteté, Blackwood? Très bien. Il fit un pas vers elle. Puis un autre. Elle ne recula pas. Elle n'allait pas fuir cette fois. Ouais, ça me fait chier que tu partes, murmura-t-il. Son ton était calme, mais elle sentait la tempête sous la surface. Ouais, j'ai envie d'exploser chaque fois que je pense à toi bosser là-bas, entouré de mecs comme Vasquez. Son regard se fit plus brûlant. Les ouais, j'ai envie de te garder ici. Elle sentit son cœur imploser. Mais il ne s'arrêta pas là. Mais tu sais quoi, Sienna? Il la fixa, son sourire en coin revenant doucement. Je suis pas le mec qui te retiendra. Parce que si t'as besoin que je le fasse, c'est que t'as déjà pris ta décision. Elle blêmit. Parce qu'au fond, il avait raison. Si elle avait voulu partir, elle aurait déjà donné sa réponse. Si elle avait voulu rester, elle aurait déjà trouvé une excuse. Mais elle était bloquée entre les deux. Et lui, il l'avait compris avant elle. Elle ouvrit la bouche, mais il leva la main. Non, Blackwood. Cette fois, c'est à toi de parler. Il la fixa une dernière fois avant de reculer. Puis il tourna les talons et disparut dans la nuit. Et elle? Elle resta figée là, avec cette sensation qu'elle venait de tout foutre en l'air. Sienna savait que ce jour allait arriver. Elle avait simplement espéré qu'il n'arriverait pas aussi vite. Mais Caleb n'était pas dupe. Et maintenant, elle allait en payer le prix. Tout s'était écroulé en quelques secondes. Elle n'avait pas entendu la porte du shop s'ouvrir. Elle n'avait pas vu Caleb arriver. Mais quand elle s'était retournée, encore essoufflée, les lèvres rougies par un baiser beaucoup trop fiévreux, son frère était là. Figé. Le regard glacial. Et Dante, à quelques centimètres derrière elle, s'était immédiatement tendu. Putain, souffla Caleb. Son ton n'avait rien de bruyant. Mais il était pire que s'il avait crié. C'était de la pure trahison. Sienna sentit son sang se glacer. Elle chercha un truc à dire. N'importe quoi. Mais il n'y avait rien à dire. Tout était écrit sur leur visage. Sur leur corps encore trop proche. Et Caleb comprit immédiatement. Dis-moi que c'est une putain de blague. Sa voix était tranchante comme une lame.
Sienna ouvrit la bouche. Mais avant qu'elle ne puisse parler, Dante fit un pas en avant. Caleb. Mauvais. Très mauvais. Ferme ta gueule, Morelli. Dante ne broncha pas. Mais elle vit ses mâchoires se contracter. Et là, elle sut. Ça allait dégénérer. Caleb planta ses yeux noirs dans ceux de Sienna. Depuis combien de temps? Elle avala difficilement sa salive. Caleb. Depuis combien de putains de temps, Sienna? Elle sursauta. Son frère ne criait jamais. Mais ce soir, il était hors de lui. Elle se força à respirer. Quelques semaines. Quelques semaines? Il rit sans humour. Et tu comptais me le dire quand? Elle baissa les yeux. Elle ne pouvait pas répondre. Parce que la vérité, c'était qu'elle n'avait jamais prévu de lui dire. Parce qu'elle savait exactement comment il réagirait. Et elle avait eu raison. Caleb tourna son regard vers Dante. Son expression était mortelle. T'as couché avec ma sœur, Morelli? Le silence fut assourdissant. Dante le fixa. Son regard ne trembla pas. Oui. Sienna sentit son cœur imploser. Parce que Caleb perdit complètement son calme. En une seconde, il bondit sur Dante, l'attrapant par le col. T'as foutu quoi, putain? Sienna réagit au quart de tour. Caleb, arrête. Mais Dante ne bougea pas. Il ne le repoussa pas. Il ne se défendit même pas. Il se contenta de planter son regard dans celui de Caleb et de souffler. Je suis pas désolé. Et là, le coup partit. Caleb lui envoya son poing en pleine mâchoire. Dante vacilla légèrement, essuyant le coin de sa bouche d'un revers de main. Un filet de sang coula sur sa lèvre inférieure. Mais son sourire en coin ne disparut pas. Je m'y attendais, lâcha-t-il d'une voix rauque. Sienna cria. Caleb, ça suffit. Elle se précipita entre eux, posant ses mains sur le torse tendu de son frère. Caleb haletait, son regard brûlant de colère et de déception. Dis-moi que c'est rien, Sienna. Elle sentit ses entrailles se tordre. Dis-moi que c'était juste une erreur. Elle ouvrit la bouche. Elle devait dire oui. Elle devait lui donner ce qu'il voulait entendre. Mais elle n'y arriva pas. Parce que ce n'était pas rien. Et au moment où Caleb vit son hésitation, son expression se figea. Il recula d'un pas. Merde. Son regard se voila. Et Sienna sut qu'elle venait de le briser. Il secoua la tête, incapable de la regarder plus longtemps. Si tu fais pas un choix, Sienna, je vais le faire pour toi. Son ton était froid. Définitif. Elle sentit son cœur exploser. Parce qu'il parlait de Dante. Parce qu'il parlait d'elle. Parce qu'il était en train de lui dire que ce n'était pas possible d'avoir les deux. Et elle ne savait pas si elle était prête à choisir. Caleb ne lui laissa pas le temps d'y réfléchir. Il tourna les talons et quitta le shop. Et quand elle se retourna vers Dante, le regard troublé, il n'y avait rien à dire. Parce qu'ils savaient tous les deux. L'heure des choix avait sonné. Caleb avait besoin d'air. Il avait claqué la porte du Blackwood Inc avec une rage sourde, son souffle court, ses muscles tendus. Sa vision était encore brouillée par l'image insupportable de sa sœur et de Dante Morelli ensemble. La colère grondait en lui, un feu qu'il n'arrivait pas à éteindre. Il roula comme un fou jusque chez lui, ses phalanges blanches autour du volant. Il n'avait qu'une seule idée en tête. Trouver un moyen de l'arrêter. Mais quand il ouvrit la porte de sa maison, une autre réalité le frappa de plein fouet. Sa femme était là, debout dans le salon, le regard posé sur lui. Ses mains caressaient son ventre rond, où grandissait leur enfant. Elle ne dit rien pendant quelques secondes. Puis, doucement, elle posa sa main sur son ventre et souffla. Dis-moi, Caleb, est-ce que tu es vraiment prêt à perdre ta sœur? Le silence tomba comme un coup près. Il se figea sur place. Quoi? Grogna-t-il, comme s'il n'avait pas bien entendu. Sa femme ne détourna pas le regard. Tu es mon mari, et bientôt le père de notre enfant, répéta-t-elle, sa voix douce mais implacable. Je sais que tu protèges ce que tu aimes.
Mais la question, c'est, veux-tu protéger Sienna, ou veux-tu la contrôler? Ces mots étaient un coup de poing invisible. Caleb serra les poings, incapable de répondre. Parce qu'au fond, elle avait raison. Il ne voulait pas la contrôler. Il voulait l'empêcher de souffrir. Il voulait l'éloigner de Morelli, parce qu'il savait ce qu'un mec comme lui pouvait faire. Parce qu'il avait vu trop de gars comme lui détruire des femmes qu'il prétendait aimer. Parce qu'il refusait que Sienna soit l'une d'elles. Mais, était-ce vraiment son choix à faire? Emma avança lentement vers lui et posa une main sur son bras. Assieds-toi, Caleb. Il fronça les sourcils. Je suis bien debout. Assieds-toi. Son ton ne laissait pas de place à la discussion. Avec un soupir frustré, il s'exécuta et s'affala sur le canapé. Sa femme s'installa face à lui, son regard ancré dans le sien. « Tu l'aimes, ta sœur » demanda-t-elle. Il serra la mâchoire. « Évidemment. Alors pourquoi tu la prives de ce qu'elle veut? Parce qu'elle est en train de faire une connerie monumentale. » Explosa-t-il enfin. Ce Morelli, c'est pas quelqu'un pour elle. Il est arrogant, dangereux, égoïste. Il s'arrêta net, incapable d'aller plus loin. Sa femme ne broncha pas. Elle le laissa cracher sa colère, puis, dans un murmure, elle souffla. Ou peut-être qu'il l'aime. Caleb éclata de rire. Un rire sans joie. T'as vu ce mec? Il est incapable d'aimer quelqu'un d'autre que lui-même. Sa femme haussa un sourcil. T'es sûr? Il ouvrit la bouche, mais aucune réponse ne vint. Parce que non, il n'en était pas sûr. Parce que, malgré tout ce qu'il voulait croire, il avait bien vu la façon dont Dante regardait Sienna. Il avait vu ce feu, cette obsession, cette rage contenue. Il avait vu que ça n'avait rien d'un simple jeu. Et ça le terrifiait encore plus. Écoute-moi, mon amour. La voix de sa femme avait perdu toute trace de légèreté. Elle était sérieuse. Profondément sérieuse. Elle est amoureuse. Caleb serra les dents. Et si elle se plante, demanda-t-il enfin. Alors elle tombera. Elle caressa doucement son ventre. Comme nous tous. Comme toi, comme moi. Et elle se relèvera. Parce qu'elle est une Blackwood. Mais tu sais quoi? Il releva lentement les yeux vers elle. Et si tu continues comme ça, elle tombera sans toi. Un frisson glacial lui parcourut l'échine. Parce qu'il savait. Il savait qu'il était en train de la pousser à bout. Que si Sienna devait choisir entre sa famille et Dante? Il risquait de la perdre. Pour de bon. Il passa une main dans ses cheveux, les mâchoires toujours contractées. Sa femme esquissa un sourire doux, puis se pencha vers lui. Alors, tu vas continuer à être idiot borné, ou tu vas laisser ta sœur faire ses propres choix? Caleb grogna. Mais cette fois, il ne trouva aucune réplique. Parce que la vérité, c'était que cette guerre était en train de lui coûter bien plus qu'il ne l'avait imaginé. Le Blackwood Inc. n'avait jamais paru aussi vide. Sienna était là. Assise sur son tabouret, son carnet de croquis ouvert devant elle. Mais elle ne voyait rien. Tout ce qu'elle voyait, c'était son absence. Son regard sombre. Ses mains sur elle. Le goût amer de la décision qu'elle allait prendre. Parce qu'elle n'avait pas le choix. Caleb était furieux. Ses frères ne lui pardonneraient jamais. Et si elle devait choisir entre sa famille et Dante? Elle savait déjà la réponse. Elle inspira un grand coup, tenta de rassembler son courage, et envoya le message. On doit parler. La nuit était trop froide quand il arriva à l'arrière du shop. Il s'adossa contre sa moto, allumant une cigarette d'un geste calme. Trop calme. Mais elle n'était pas dupe. Dante n'avait jamais été calme. Pas avec elle. Alors? Souffla-t-il sans même lever les yeux. Elle sentit sa gorge se serrer. C'est fini, Dante. Il eut un léger ricanement. Un rire sans humour. Puis il tourna enfin la tête vers elle, son regard brûlant de colère contenue. Tu crois que ça marche comme ça, Blackwood? Tu balances une phrase et c'est terminé? Elle n'osa pas répondre. Parce que la vérité,
C'était que, non, ça ne marchait pas comme ça. Mais elle devait le faire. Pour sa famille. Pour elle-même. Caleb n'acceptera jamais ça, murmura-t-elle enfin. Je peux pas me foutre toute ma famille à dos pour toi. Son regard s'assombrit immédiatement. Donc c'est ça? Il avança d'un pas. C'est lui ou moi? Elle serra les poings, sentant la panique monter. C'est pas aussi simple? Si. Ça l'est. Il souffla brusquement, passa une main dans ses cheveux en riant nerveusement. Je suis con ou quoi? J'aurais dû le voir venir. Son ton avait changé. Moins provocateur. Plus blessé. Et ça? Ça lui brisa quelque chose. Dante. Il releva la tête, son regard enragé et douloureux à la fois. Tu m'as fait croire que c'était réel. Son cœur se tordit. Parce que ça l'était. Ça l'était plus que n'importe quoi d'autre. Mais elle ne pouvait pas lui dire. Alors, elle choisit la seule arme qu'elle avait. Le mensonge. C'était une erreur. Le silence explosa entre eux. Dante ne bougea plus. Ne cligna même pas des yeux. Puis, il recula légèrement, son regard totalement fermé. Et ça la détruisit encore plus. D'accord, souffla-t-il d'une voix rauque. Elle s'attendait à plus. Une dispute. Une insulte. Mais non. Il écrasa sa cigarette sous sa chaussure et remonta sur sa moto. Tu voulais que ce soit fini? Son regard était glacial. C'est fini, Blackwood. Et il démarra sans un mot de plus. La laissant seule avec son cœur brisé. Les jours suivants furent pires que tout. Dante ne lui envoya aucun message. Il ne chercha pas à la croiser. Mais elle le voyait partout. À chaque instant. Il était dans ses pensées. Dans son corps qui brûlait encore à chaque souvenir. Dans le manque insupportable qu'elle ressentait chaque fois qu'elle passait devant le Morelli Inc. Mais le pire, c'était que lui avait l'air d'aller parfaitement bien. Il riait avec ses apprentis. Il bossait comme si rien ne s'était passé. Comme si elle n'avait été qu'une parenthèse. Et ça, c'était ce qui faisait le plus mal. Sienna n'avait aucune envie d'être là. Mais Mila ne lui avait pas laissé le choix. Ramène ton cul chez moi. Maintenant. Elle avait grogné une excuse, tenté de se défiler, mais Mila avait coupé court. Sienna, si tu refuses, je débarque et je te traîne par les cheveux. T'as envie que les voisins assistent à ça? Elle avait donc fini par céder, sans trop savoir à quoi s'attendre. Et maintenant, elle était là, affalée sur le canapé de Mila, un verre de vin entre les mains, à essayer d'ignorer les regards insistants posés sur elle. Emma, la femme de Caleb, était assise en face d'elle, une main posée sur son ventre arrondi. Mila, accoudée au comptoir de la cuisine, la fixait comme si elle s'apprêtait à l'analyser sous un microscope. Sienna soupira, déjà à bout. « Et quoi ?» grommela-t-elle. Mila posa son verre et la désigna d'un mouvement de main. « T'as l'air d'un zombie, Blackwood. Ça te va pas du tout. » Sienna roula des yeux. « Merci, Mila. C'est exactement ce que j'avais besoin d'entendre. T'inquiète, je suis là pour ça. » Emma se redressa légèrement, le regard rempli de douceur, mais aussi d'une fermeté que Sienna connaissait trop bien. « Tu peux nous dire ce que tu ressens, tu sais. T'es pas obligé de jouer les durs avec nous. » Sienna serra son verre entre ses doigts. Elle n'avait pas envie d'en parler. Parce que parler, ça voulait dire admettre. Et admettre, ça voulait dire ressentir. Mais elle ne la lâchait pas. Mila haussa un sourcil. T'as largué Dante Morelli. Normalement, tu devrais être soulagée, non? Silence. Sienna fixa son verre, puis souffla. J'en sais rien. Lisa s'appuya contre l'accoudoir du canapé. Merde, elle hésite. On est foutu. Caleb va gagner. Sienna releva brutalement la tête. C'est pas une question de gagner ou perdre. Emma hocha lentement la tête. Alors c'est quoi, Sienna? Sienna ouvrit la bouche, puis la referma. C'était quoi?
Son regard dériva vers la fenêtre. Vers l'autre côté de la rue. Vers là où il aurait dû être. Elle aurait voulu dire qu'elle n'avait pas besoin de lui. Que c'était mieux comme ça. Mais le trou dans sa poitrine disait tout l'inverse. Alors, dans un souffle, elle lâcha. J'ai l'impression d'avoir fait une connerie. Et voilà. C'était sorti. Mila sourit légèrement, puis se leva et vint s'asseoir à côté d'elle. Elle posa une main sur la sienne, un geste rare de sa part. Et si t'aimes ce gars, alors bats-toi pour lui. Sienna serra les dents. C'est pas si simple. Mila haussa les épaules. Rien ne l'est. Mais merde, c'est pas tous les jours qu'on trouve un mec qui nous regarde comme s'il voulait nous tatouer son nom sur la peau. Sienna sentit son ventre se tordre. Parce que... C'était exactement ça. Emma posa doucement son verre et ajouta. Et pour Caleb, laisse-moi gérer. Il oublie parfois que t'es plus une gamine. Sienna la fixa un instant. Emma sourit, un sourire tendre mais rempli de promesses. Il veut te protéger, mais il oublie que parfois, on doit laisser les gens faire leurs propres erreurs. Il finira par comprendre. Lisa hocha la tête, levant son verre. Et si c'est pas le cas, on le fera boire jusqu'à ce qu'il oublie. Les filles éclatèrent de rire. Sienna aussi. Un vrai rire. Le premier depuis des jours. Et là, à cet instant précis. Elle comprit. Elle ne voulait plus se laisser dicter sa vie. Elle ne voulait plus vivre avec des regrets. Dante Morelli était peut-être son erreur. Mais c'était la sienne. Et cette fois, elle n'allait pas fuir. Sienna savait que Dante n'était pas du genre à abandonner. Mais elle ne s'attendait pas à ça. Cela faisait des jours qu'il s'évitait. Des jours qu'elle essayait d'ignorer le vide qu'il avait laissé. Des jours qu'elle tentait de se convaincre qu'elle avait fait le bon choix. Mais quand il entra dans le Blackwood Inc. ce soir-là, elle comprit immédiatement. Il n'avait pas lâché l'affaire. Et il était sur le point de tout foutre en l'air. J'ai une requête pour toi, Blackwood. Sienna, qui nettoyait ses outils, releva lentement la tête. Il était seul. Pas d'ombre de sourire provocateur sur son visage. Pas de traces de colère ou d'orgueil blessé. Juste lui, le regard ancré dans le sien, plus sérieux qu'elle ne l'avait jamais vu. Si t'es là pour me faire une scène, épargne-moi ça, grogna-t-elle. Il haussa un sourcil. Non. Je suis là pour un tatouage. Elle plissa les yeux. Va voir un autre artiste, Dante. Non. Il avança d'un pas, sa voix plus basse, plus grave. Je veux que ce soit toi. Son ventre se tordit. Elle croisa les bras, tentant de garder un ton sec. Pourquoi moi? Il ne répondit pas tout de suite. Au lieu de ça, il tira lentement sur le col de son t-shirt, révélant sa peau nue. Son torse. Et l'endroit où il voulait que l'encre marque définitivement sa peau. Parce que je veux que tu sois gravé sur moi. Son cœur s'emballa violemment. Dante. Il leva une main. Laisse-moi finir. Elle garda le silence. Il s'avança encore, réduisant la distance entre eux jusqu'à ce qu'elle sente son souffle contre sa peau. Tu dis que c'était une erreur? Murmura-t-il. Elle déglutit difficilement. T'as voulu effacer ce qui s'est passé entre nous? Son regard brûlait d'intensité. Alors grave-moi cette putain d'erreur sur la peau. Sienna aurait dû refuser. Elle aurait dû le foutre dehors. Mais... elle s'entendit accepter. Installe-toi. Dante obéit sans un mot, s'asseyant sur le fauteuil de tatouage comme si c'était une évidence. Elle prépara son matériel, les gestes automatiques, mais ses mains tremblaient légèrement. Parce qu'elle avait compris. Ce n'était pas juste un défi. Ce n'était pas juste de la provocation. C'était un acte d'amour. Une putain de preuve. Dante était en train de lui dire sans mots qu'il ne comptait pas disparaître. Qu'il refusait de se faire oublier. Elle attrapa son dermographe, les doigts crispés sur le manche, puis s'installa devant lui. « Tu veux quoi ?» demanda-t-elle, la voix plus rauque qu'elle ne l'aurait voulu. Il baissa enfin les yeux vers elle, son regard plein de quelque chose qu'elle n'avait jamais vu avant. « Un de tes dessins. »
Elle sentit son souffle se bloquer. Je veux que ce soit toi qui choisisses. Elle posa son dermographe, chercha dans son carnet de croquis quelque chose qui avait du sens. Et quand elle tomba sur le bon dessin, son cœur explosa. Un serpent enroulé autour d'une rose, ses écailles d'un réalisme tranchant, ses crocs apparents, mais sa posture protectrice. Un tatouage qu'elle avait dessiné il y a des mois, sans savoir pour qui il était destiné. Mais maintenant, elle savait. Elle releva la tête vers lui. T'es sûr? Son sourire fut l'un des plus beaux qu'il lui ait jamais offert. Grave-moi ça sur la peau, Blackwood. Quand l'aiguille toucha sa peau, Dante ne bougea pas. Il laissa Sienna le marquer, en silence, en acceptant chaque trait qu'elle imprimait sur lui. L'électricité entre eux était insoutenable. À chaque fois qu'elle effleurait sa peau, son souffle devenait plus court. À chaque fois qu'elle relevait les yeux, il était déjà en train de la regarder. Elle ne parla pas. Mais elle comprit. Dante Morelli n'était plus seulement son rival. Il n'était plus ce mec arrogant qui voulait la provoquer. Il était son égal. Et surtout, il était son choix. Parce qu'elle ne pouvait plus prétendre qu'il ne comptait pas. Quand elle posa une dernière touche d'encre, son cœur cogna si fort qu'elle crut qu'il allait imploser. Elle releva les yeux. Dante l'observait toujours. Toujours aussi sûr de lui. Toujours aussi brûlant. Et cette fois, c'est elle qui craqua en premier. Sienna avait passé sa vie à se battre pour prouver qu'elle méritait sa place. D'abord auprès de ses frères. Puis face à Dante. Mais ce soir, elle n'allait plus se battre contre elle-même. Le Blackwood Inc. était plongé dans une tension glaciale. Ses frères étaient là. Caleb, Noah, Ellie, Asher. Tous assis dans le shop, silencieux, les mâchoires serrées. Et elle. Elle au centre de la tempête. Donc, c'est comme ça? Lâcha Caleb d'un ton tranchant. Elle prit une inspiration. Oui. Ellie secoua la tête, un rire amer au bord des lèvres. Putain, Sienna. Noah, d'ordinaire le plus calme, prit enfin la parole. Tu l'aimes? Un frisson parcourut sa colonne vertébrale. Pas parce qu'elle hésitait. Mais parce que, pour la première fois, elle s'apprêtait à dire ces mots à voix haute. Elle leva les yeux. Dante était là, adossé à la porte du shop, le regard braqué sur elle. Il ne disait rien. Il attendait. Parce qu'il savait que c'était son combat à elle. Alors, elle le regarda droit dans les yeux. Et elle ne détourna pas le regard en soufflant. Oui. Je l'aime. Le silence fut total. Caleb passa une main sur son visage, comme s'il essayait d'absorber la nouvelle. Noah soupira, l'air moins fermé que Caleb. Tu fais ce que tu veux, Sienna. Mais tu resteras une Blackwood. N'oublie jamais ça. Son regard était sérieux. Elle comprit le message caché. Il ne lui fermait pas la porte. Mais il lui rappelait que rien ne serait jamais simple. Et elle accepta ça. Parce que elle aussi, elle avait choisi. Elle était une Blackwood. Mais elle était aussi celle qui aimait Dante Morelli. Plus tard dans la nuit, Sienna et Dante étaient seuls, au Morelli Inc. Ils la regardaient comme si elle venait de gagner leur guerre. Parce qu'elle l'avait fait. Parce qu'elle était restée. Parce qu'il avait gagné son amour. Mais cette nuit, ils allaient graver ça sur leur peau. C'est quoi ton idée, Blackwood? Murmura-t-il en jouant avec son dermographe. Elle esquissa un sourire en coin. Une promesse. Une qui ne s'efface pas. Il haussa un sourcil, amusé. On parle d'un tatouage, ou d'autre chose? Elle attrapa un carnet de croquis et lui montra son idée. 2 moitiés de la même pièce. Un croissant de lune et un soleil, entrelacés. Toi, t'as toujours été le feu, Morelli. Elle effleura l'encre sur son bras. Moi, j'ai toujours été la nuit. On s'est toujours opposé. On s'est toujours défié. Son regard brilla d'émotion. Mais au final, on revient toujours l'un vers l'autre. Dante ne répondit pas tout de suite. Il observa le dessin. Puis, il la regarda comme si elle était la seule chose qui comptait au monde.
Tatoue-moi ça. Elle sentit son cœur exploser. Ils s'installèrent en silence. Sienna commença à marquer sa peau. Dante ferma les yeux, sentant l'aiguille pénétrer sa chair. Et quand ce fut à son tour de tatouer Sienna, il prit son temps. Gravement. Sérieusement. Parce qu'il savait que ce n'était pas juste de l'encre. C'était eux. Quand ils eurent terminé, ils restèrent là, assis l'un en face de l'autre, leur peau encore rouge de l'encre fraîche. Dante effleura le tatouage sur son bras. Puis il releva les yeux vers elle. « Ça veut dire quoi, pour toi ?» Elle sourit. Que peu importe les guerres, les défis et les conneries. Elle effleura le croissant de lune tatoué sur sa propre peau. On finira toujours par se retrouver. Il passa une main dans ses cheveux, son regard brûlant. Puis, lentement, il se pencha et l'embrassa. Cette fois, ce n'était pas une provocation. Ce n'était pas une guerre. C'était une promesse. Parce que cette rivalité, cette tentation, ce n'était que le début. Et cette histoire, leur histoire, elle était indélébile. Blackwood Inc. vibrait sous le bruit des voix et des éclats de rire. Ce soir, le clan était au complet. Les Blackwood, leurs conjoints, leurs amis, leurs alliés. Et même, un Morelli. Sienna glissa un regard en coin vers Dante, appuyé contre un mur, une bière à la main, en pleine discussion avec Noah et Ellie. Quelques mois plus tôt, elle aurait parié tout son matériel que jamais son mec ne foulerait le sol du Blackwood Inc. sans que Caleb ne lui casse la gueule. Et pourtant, il était là. Vivante preuve que les règles n'étaient pas immuables. Sienna sourit. Et si elle avait encore des marques de leur guerre passée, elles s'effaçaient peu à peu sous celles de leur amour. Le toast de Caleb est une surprise. Bon, tout le monde se calme. La voix de Caleb claqua dans la pièce, imposante comme toujours. Tout le monde se tourna vers lui. Il se tenait au centre du shop, un verre à la main, Emma à ses côtés, sa main posée sur son ventre arrondi. Un frisson parcourut l'assemblée. Emma rayonnait. La grossesse lui allait bien, et ce soir, elle semblait particulièrement émue. Ce soir, on célèbre la famille, déclara Caleb, son regard balayant la pièce. Nos victoires, nos échecs, nos conneries et nos secondes chances. Sienna sentit son cœur se serrer. Il ne la regardait pas directement, mais chaque mot était pour elle. Caleb inspira profondément avant de poursuivre. Mais aussi, un retour. Un silence tomba. Tout le monde échangea des regards intrigués. Et puis, la porte s'ouvrit. Sienna tourna la tête et vit Mila. Mais elle n'était pas seule. À ses côtés, un homme aux cheveux bruns légèrement ondulés, le regard sombre et intense, une aura à la fois familière et étrangère. Raphaël Costa. Le silence ne dura qu'une seconde. Puis un bruit sourd retentit. Celui du verre de Noah qui explosait au sol. Merde. Sienna sentit chaque muscle de son corps se tendre. Mila s'avança dans la pièce, et ce fut comme si le temps s'arrêtait. Raphaël Costa. Le fantôme du passé. L'homme qu'elle n'avait pas revu depuis des années. Depuis qu'il était parti. Depuis qu'il avait brisé Mila. Et pourtant, elle était là, à côté de lui. Comme si rien n'avait changé. Ou peut-être. Comme si tout avait changé. Dante, à côté d'elle, murmura. Je sens que ça va être intéressant. Elle lui lança un regard. Il haussa les épaules. Et quoi? Pour une fois, c'est pas nous qui foutons la merde. Sienna souffla, incapable de détacher son regard de Mila et Raphaël. Les Blackwood avaient trouvé leur équilibre. Mais il restait des cicatrices ouvertes. Et ce soir, l'une d'elles venait de refaire surface. Mila croisa son regard. Elle eut un sourire en coin. Et Sienna sut. L'histoire de Mila et Raphaël ne faisait que commencer. Et voilà. L'amour peut être une guerre, un défi, une erreur. Mais quand il est vrai, quand il brûle jusqu'à l'âme, il devient indélébile. Sienna et Dante ont choisi de se battre l'un pour l'autre. Leur passion, née d'une rivalité intense, s'est transformée en une histoire gravée pour toujours. Et vous?
Croyez-vous aux amours qui marquent à jamais? Si cette histoire vous a fait vibrer, n'oubliez pas de liker, de vous abonner et de partager ce moment avec ceux qui aiment les romances enflammées. Rendez-vous très bientôt pour une nouvelle aventure où le cœur bat plus fort que jamais.